Nyi ma hpfuhˇ leh te mvuhˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve awˬ to leh te chehˇ ve daꞈ kehˬ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve teˇ yanˇ ve, laiˉ htaˇ chi a piˇ tcuh ve lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve awˬ liˇ-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh nawˬ taˇ k'ai, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve miˬ jaˇ ve, a loˍ te tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ ve nyi ma awˬ piˇ nawˬ ve a loˍ pa taw, nyi ma suhˍ cawˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma ve kanˉ te cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai. G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma te cawˬ ve leh a pehˬ ve kanˉ, nyi ma hpfuhˇ leh te mvuhˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve, ponˬ laˇ ve nyi ma awˬ piˇ nawˬ ve a loˍ pa taw, nyi ma suhˍ cawˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma ve kanˉ te cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai. G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma te cawˬ ve leh a pehˬ ve kanˉ, nyi ma hpfuhˇ leh te mvuhˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na te ve chi htaꞈ G'uiˬsha loˍ ve. Ngaˬ htaꞈ haˆ k'o k'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chi ma le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui geh tiˉ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ a loˍ pa leh, a shu yawˇ laꞈ ka taˍ leh, ngaˬ hk'a suh laˇ loˬ. Ngaˬ htaꞈ haˆ k'o, ngaˬ ve yawˬ ehˉ hk'aw hk'ai leh, yaꞈ piˇ loˬ. Miˬguiˬ leh nawˬ hk'ai leh, yaꞈ awˉ lawˉ shaˍ kiˬ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ shiˍ nawˬ peuˬ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha bon hpehꞈ piˇ sheˍ. Uiˍ ve kaꞈ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te maˇ g'a ve htawˇ, nawˬ shiˍ nawˬ peuˬ ve hk'e ceh G'uiˬsha bon hpehꞈ piˇ. Ngaˬ htaꞈ haˆ k'o, ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'ai leh, yaꞈ piˇ loˬ. Miˬguiˬ leh nawˬ hk'ai leh, yaꞈ awˉ lawˉ shaˍ kiˬ hk'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui geh biˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ a loˍ pa leh, a shu yawˇ laꞈ ka taˍ leh, ngaˬ hk'a suh laˇ loˬ. Awˬ nu teˇ maˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, Yeˍsuˆ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ shiˍ nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ leh nawˬ co caˇ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw g'a ve, G'uiˬsha bon ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ gaˬ chehˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ loˬ. Nawˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ leh hpu shi htaꞈ htawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ awˬ pon htaꞈ kaꞈ maˇ piˇ. Tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ g'awˇ leh iˉ jaˇ ve chaw hk'oˆ taˇ piˇ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ awˬ pon taˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha bon ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ gaˬ chehˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ loˬ. Teˇ pawˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ shiˍ nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ leh nawˬ co caˇ ve pa taw maˇ heˆ. Co ha teꞈ ve iˉ kaˆ hk'aw teˇ maˬ k'awꞈ k'aꞈ chi maˬ le. Mvuhˇ caˇ kuiˬ ha hpawˇ hk'aw lo yawˬ yaˇ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hawˉ chi caˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ htaˇ, kawꞈ la piˇ leh dawˇ sha tcuh laˇ ve. Mvuhˇ caˇ kuiˬ ha hpawˇ hk'aw lo yawˬ yaˇ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hawˉ chi caˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ htaˇ, kawꞈ la piˇ leh dawˇ sha tcuh laˇ ve. Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ yoˬ, a shaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ha hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ bawˆ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, miˬguiˬ hk'aw lo nyi ma g'awˬ maˇ g'a. G'awˬ daꞈ jaˇ ve g'a ceh kuiˬ teˇ kaꞈ, g'a ca mawˬ peuˬ yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ yoˬ, a shaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ha hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Ha hpawˇ hk'aw lo yawˬ yaˇ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hawˉ chi caˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ htaˇ, kawꞈ la piˇ leh dawˇ sha tcuh laˇ ve. Mvuhˇ caˇ kuiˬ ha hpawˇ hk'aw lo yawˬ yaˇ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hawˉ chi caˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ htaˇ, kawꞈ la piˇ leh dawˇ sha tcuh laˇ ve. Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ yoˬ, a shaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ha hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ bawˆ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, miˬguiˬ hk'aw lo nyi ma g'awˬ maˇ g'a. G'awˬ daꞈ jaˇ ve g'a ceh kuiˬ teˇ kaꞈ, g'a ca mawˬ peuˬ yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ yoˬ, a shaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ha hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ yoˬ, a shaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ha pehˇ ha hpawˇ hk'aw tawˆ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu le, Liꞈ hpu hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le teˇ nyi le g'a g'aw leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw shehˍ ma, awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaˇ suh leh, Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo ka te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ. Heˍ ve co ha g'aˇ tuˬ hpawˇ ve maˇ laˇ chehˇ. Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Yonˍ yeˬ, yonˍ yeˬ ve hk'aw lo ka te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ. Heˍ ve co ha g'aˇ tuˬ hpawˇ ve maˇ laˇ chehˇ. Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ teˇ maˬ haꞈ chi maˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, yawˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve baˆ hpehˇ daꞈ leh a shaꞈ teˇ-a. Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Nyi ma laˇ shehˍ teˇ geh ca daꞈ sheˍ. Teˇ nyi-a geh teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, yawˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve baˆ hpehˇ daꞈ leh a shaꞈ teˇ-a. Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Nyi ma laˇ shehˍ teˇ geh ca daꞈ sheˍ. Teˇ nyi-a geh teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Nyi ma, nyi ma laˇ shehˍ teˇ geh ca daꞈ sheˍ. Teˇ nyi-a geh teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Yaꞈ leh k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Caˇ shiˍ teˇ hkui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a hk'aw k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ bon lawˬ kuiˬ, yaꞈ nyi hk'e le ve shinˉ nyi awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hk'a k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ law k'o hk'e leh, dawˇ maˇ pawˍ law k'o caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ yeˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le ha lehˬ k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ g'a yawˬ daꞈ leh le. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caoˬ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceuˇ caoˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve kaˍ maˍ kaˍ ehˉ teˇ chu liꞈ te tawˆ laˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ taˍ-oˬ le. Mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hk'aw tehˬ ve a yuˬ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ ve gu gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw ceh le haˆ bvuhꞈ kuiˬ leh awˬ hk'e leh k'awꞈ peꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve pa htaˇ chi hk'e shaˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, a yiˉ te leh gu cawˇ pa cawˇ te cawˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ bvuhꞈ kuiˬ laˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o le, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ le. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ ve iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ law k'o hk'e leh saˍ laꞈ neˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ pa taw yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te gaˇ hk'aˬ hk'e k'ai gaˇ ve oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ leh a naˍ tawˇ leh awˬ hk'e leh k'oˆ maˇ haˉ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ sheˍ te leh bon lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e leh, caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caoˬ haꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ teˇ geh te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ moˍ lonˉ k'a meuˍ baꞈ nyiˇ ha htaꞈ peuˬ leh teˇ geh tuˬ hoˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ mvuh laˇ kaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˍ nyiˇ ha le. Chiˇ mvuh ve 119, ka naˉ 11 chi k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuh laˇ ve bon hk'aw teˇ geh lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Beˬ ve k'oˆ taˍ na meh, naˍ bon venˇbaˆ cawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a peuˬ k'o, k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shaˍ chiˇ ve nyi ma htaꞈ g'a hteꞈ bawˆ daꞈ loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ha k'aˉ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ gaˬ la tuˬ leh, a shaꞈ la tuˬ lawˬ mehˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ laˬ leh, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. G'a paˍ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ uiˍ tcuh piˇ yoˬ. Nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ htawˇ, yawˇ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ, yawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ gaˬ la tuˬ leh, a shaꞈ la tuˬ lawˬ mehˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ laˬ leh, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Caˇ leh shiˍ teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ tuˬ ve saˍ laꞈ Luˉkaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi, daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui caˇ laˇ yiˍ ma, ceˇ caˬ yaˇ chi teˇ maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve kanˉ ca te caˇ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ geh ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hpoˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ tehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ yaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, a shu yawˇ ve dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to awˬ lawn chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi puiˉ leh, co ha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ G'uiˬsha awˬ loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to taˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, a shu yawˇ awˬ to daꞈ la kehˬ la tuˬ, hteˇ la cawˇ la tuˬ, ponˬ k'ai peuˬ ve, shonˉ k'ai peuˬ ve, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˉ leh maˇ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ hk'a suh g'aꞈ laˬ ve, naˬ ve, gawˬ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ fawˉ mehˍ daꞈ ve, hk'aiˉ laˬ bui daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ chaweh chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhˆ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ cawˬ tawˆ la g'a htaˇ hk'a geh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ gaˬ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha, ngaˬ hui ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ hk'a dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ tiˉ g'a te ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ g'a te ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a ha lehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to dawˇ cheˆ g'a htaˇ hk'a geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon lawˬ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo maˇ cawˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve chaw maˇ jaˇ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'aˇ hteꞈ taˍ leh g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ te chehˇ leh hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ceˇ caˬ chaw htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn cawˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve, awˬ lawn maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve, naˬ ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ chehˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, k'awꞈ na-e la leh awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ la tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ la tuˬ htawˇ, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ ve lo haˆ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ leuˉ leh G'uiˬsha lehˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ca tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ loˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˇ chi cawˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaw puiˉ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, leuˉ leh shiˍ leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ biˇ cawˬ tuˬ a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha tcuh taˉ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh te g'a k'ai g'a tuˬ a ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˇ hu leuˆ tawˆ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ htaˇ daꞈ haw daꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw kehˉ cheuˬ ve chaw kehˉ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ tawˆ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, g'uˇ suhˍ k'ai ga tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca tcuh tuˬ ve nyi ma htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, kanˉ te laˇ tuˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ve, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui ve htaꞈ hk'awꞈ pa ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ mvuh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˍ. Caˇ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh yuˬ laˬ taˍ ve G'uiˬsha taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aw awˬ moˍ awˬ ve yuˬ leh hpu taˇ shawˍ laˇ sheˍ le. Shawˍ chehˇ htaˇ yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aw chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ Yawˇshiˉlaˆ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shinˉ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ hkui tcuhˉ teh leh nawˬ ve bon yehˬ awˬ hawˉ lo hpoˆ meuˍ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh a shu yawˇ laꞈ sheh chi leh tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ la leh g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hkui piˍ ciˍ leh g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a ciˉ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui tanˇ laˇ taˍ peuˬ ve chi, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la, yiˬ la uiˍ la, k'ai la fiˍ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ kehˬ ve g'a taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve ceuˇ caˬ kanˉ daꞈ kehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, shawˉ teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ g'a htaꞈ k'awꞈ pa Yeˍsuˆ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw mawˇ lonˉ chi htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh le naˍ baꞈ 172 maˬ. K'a mvuh le naˍ baꞈ 172 maˬ. Teˇ nyi le ngaˬ peuˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw ha htawˇ peuˬ chehˇ sheˍ. Maˇ yonˍ ve iˉ hk'aˇ htawˇ lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'a hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ, awˬ ha hpu awˬ g'uiˬ paw la, yawˇ shehˍ hpaˇ awˬ paiˍ maˇ g'a. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ htaˇ, hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'a hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Yaꞈ k'aw ha htaˇ bon lawˬ shaˍ, yaꞈ k'aw daꞈ htaˇ maˇ meuˇ gaˇ. Ngaˬ k'awꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ shaˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ shaˍ loˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw ngaˬ geh gaˬ la tuˬ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 16, 17. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ paw piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Teˇ shaˍ saˍ laꞈ shaˍ lonˉ a yaw laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui peu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh k'ai peuˬ. Awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ? Awˬ tehˬ ve yoˬ leh, maˇ heˆ leh hk'e leh k'a kuiˬ k'a cawˇ leh k'a muiˬ liꞈ leuˆ a leh hk'e leh g'a k'a ve laˇ? Dawˇ nyi sheˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ ve yoˬ laˇ? Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui hteˇ poˬ chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Yawˇ baˬ yaꞈ baˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve, ngaˬ yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo meuˇ a ve leh, awˬ ha hk'aw lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma haꞈ pa g'a ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ haꞈ pa g'a ve k'oˆ ve, pa ve k'oˆ ve chaw pa caˇ ve oˇ hk'e le k'oˆ meh meh, peˬ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ oˇ ve a shaꞈ pa g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ pa g'a ve k'oˆ ve pa taw ca pa caˇ ve hk'e le, oˇ hk'e le le ve, oˇ hk'e le ve ca dawˇ laˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve tehꞈ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'oˆ meuˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ na nyi hkawˇ teˇ hkawˇ piˇ laˇ gaˇ ve maˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le nu k'aˇ nu nyi ma hk'aw chi hk'a dawˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ a leh, mvuhˇ bon yehˬ aˉ k'aꞈ shiˍ teh teˇ teh le, shiˍ hteh teˇ hteh, ทองคำแท่ง shiˍ hteh teˇ hteh tehˬ laˇ ve mawˬ. Teˇ hkui k'oˆ ve awˬ shiˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. A lo a shu kaꞈ mawˬ a k'o maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hk'e awˬ caˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ peˍ pfuhˇ gaˇ ve, laꞈ sheh tcuhˉ gaˇ ve le. Laꞈ peˍ te gaˇ ve, naˍ paw shehˉ te gaˇ ve, oˇ ve shiˍ yaw leh le heuˆ gaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui yehˬ miˉ hk'aw tawˆ e leh bon lawˬ hpehˇ leh mvuhˇ yehˬ miˉ hk'aw shiˍ teˇ hteh tehˬ laˇ leh, mawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ a k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaꞈ shiˍ ve a shu kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ, laꞈ tcuhˆ hkui tcuhˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ heuˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Bon lawˬ peuˬ bon lawˬ hpehˇ leh hk'a peu-eˬ k'oꞈ e peuˬ laˇ leh ca nyi leh, shiˍ hteh mvuhˇ ve mvuhˇ kaˬ lo shiˉ tehˬ sheˍ law k'o awˬ bon cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ le. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teh ve k'oˆ law k'o, shu g'uˇ suhˉ tawˆ e teˇ g'aˇ vaˇ ve leh hk'awꞈ nawˉ tawˆ e leh shiˍ hteh tehˬ ve law kaꞈ maˇ shiˍ taˍ le. awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve pa taw leh, a shu kaꞈ maˇ teh taˍ k'o mawˬ k'o teˇ hk'e teˇ g'awˇ doˆ sheˍ ve yoˬ, g'awˆ faˉ sheˍ ve yoˬ. Mawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ tuˬ ve le, maˇ yuˬ g'a k'o naˉ, nawˬ yuˬ k'ai ve yoˬ maˇ k'oˆ g'a k'o hk'e leh mawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, shi hteh aꞈ kehˉ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'o, chaw ve a shaꞈ peˍ pa g'a ve, chaw ve nyi ma peˍ pa g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh, Liꞈ hpu chi awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve, chi taw taw awˬ bon cawˬ ve, chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai tehꞈ aˉ ve k'o, a shu chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Yuˬ ve leh chi hk'e ca te oˇ hk'e, yuˬ ve leh ca hawˉ e k'o lehˬ htawˇ, jeˬ kaꞈ shaiˍ g'a ve, yuˬ ve leh ca hawˉ e k'o lehˬ htawˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi maˇ g'a ve, a lo chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ vuiˬ g'a yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai leh hawˉ paˍ maˇ cawˬ, yuˬ k'ai paˍ maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ cawˬ ve, shi hteh aꞈ kehˉ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ leh chi taw taw chaw yaˇ peˍ pa g'a ve shiˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh tcuhˉ tcuhˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ hk'e naˉ naˉ maˇ yuˬ k'oˆ ma. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve le. Oˇ ve k'a muiˬ liꞈ leuˆ pehˇ la k'a htaˇ k'o, kaˍ pa cawˇ cawˇ k'oˆ ve, oˇ beˇ k'awꞈ g'aꞈ k'o, beˇ k'awꞈ g'aꞈ laˇ k'o, hk'aˇ suh awˬ peu hk'a jehˇ k'awꞈ k'ai ve le. Kanˇ paˆ cawˬ cawˬ, a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw bon yehˬ hk'aw ceh a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ paˇ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui baˬ teh ve, maˇ hpehˇ teh ve. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, na laˇ gaˇ ve teˇ pawˆ teˇ maˬ k'awꞈ na laˇ gaˇ sheˍ, teˇ hkawˇ k'awꞈ na laˇ gaˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˬ ve, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ paw la leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a paw la kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ taˍ te leh kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, aˬ suhˉ January ha pa te leh chi miˬ ha pa awˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh peˍ pa ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ ha pa gaˬ-oˬ le. Peˍ pa ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hk'e ceh yoˬ naˉ, hk'e ceh peuˬ-eˬ bon yehˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw a kaꞈ chi hk'e k'oˆ-e ve law le k'o, hk'e ceh tehꞈ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ law k'o awˬ pa cawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to nyi nyi, nyi nyi leh meuˇ geuꞈ 21 ceuˬ shehˆ nyi leh, maˇ daꞈ law k'o oˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ shehˆ ve mehˍ le, oˇ teˇ ceuˬ maˇ hawˍ law k'o oˇ teˇ ceuˬ, oˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, nawˬ hui hk'e le yaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ teˇ cawˬ leh le, oˇ ve mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ teˇ g'uiˬ ca ve k'o, ngaˬ nyi sha jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ miˇ le mawˇ oˇ ca vuiˬ laˇ-oˬ. Meuˇ geuꞈ nyiˇ cawˬ laꞈ sheh shehˆ a nyi, laꞈ sheh shehˆ a nyi leh nyi a nyi ve le yoˬ. Awˬ shuˉ chi yawˇ hawˍ maˇ hawˍ ve hk'aˬ hk'e k'ai maˇ k'ai maˇ shiˍ le, nawˬ hui hk'e te maˇ te na. Oˇ hk'e te leh awˬ vuiˬ g'a laˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ laꞈ sheh k'o nyiˇ lawˇ k'ai peuˬ shehˆ nyi ve yoˬ le. Oˇ hk'e le, oˇ hk'e le k'ai ve k'oˆ gaˇ ve, maˇ hawˍ law k'o maˇ shehˆ, hawˍ ve law k'o shehˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chi shehˆ law k'o shawˉ chi teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ shehˆ, teˇ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ yuˬ teh, teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ shehˆ ve nawˬ hui yaˇ miˇ ma cawˬ le. Leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'e yoˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Aˉ nyi veuꞈ ve aˬ suhˉ teˇ nyi, aˉ nyi veuꞈ ve yaꞈ nyi maˇ veuꞈ, shawˉ kaꞈ maˇ veuꞈ, veuꞈ k'aˇ chaw. Aˉ nyi veuꞈ ve k'o hk'e leh k'awꞈ k'ehˆ baˬ leh tsuhˇ leh, yaꞈ nyi k'o teˇ hk'oˆ k'awꞈ veuꞈ ve. Yaꞈ nyi veuꞈ a k'o shawˉ k'o maˇ veuꞈ, teˇ hk'oˆ k'awꞈ veuꞈ ve. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ oˇ hk'e te ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ oˇ hk'e te ve le, pa ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma te puiˉ jaˇ, teˇ yanˇ k'o k'awꞈ k'ehˆ kaꞈ te nyi le. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh hteˇ kaꞈ te nyi. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve naˆ ehˍ kaꞈ te. Teˇ yanˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ te awˬ suhˉ awˬ leuˉ ngaˬ hui gaˇ ve shehˆ lawˇ mvuhˇ cha k'awꞈ a ve hk'e le le, aˬ miˍ mawˇ ve hk'e le kaꞈ k'awꞈ te nyi. Nawˇ ehˍ kaꞈ k'awꞈ te nyi, nyiˇ ehˍ kaꞈ k'awꞈ te nyi k'o, pa nyi ve yoˬ le. A shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a meh g'euˆ a nyi a nyi a lo chi ve ngaˬ hawˍ lo chi ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh a lo a chi ve oˉ k'oˍ mvuh chi teˇ ceuˬ te a, a ngaˬ veuꞈ k'aˇ chi ve teˇ ceuˬ veuꞈ a, a ngaˬ meuˇ geuꞈ 27 a, a ngaˬ mehˆ hpfuhˇ chi ve keu a law k'o hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh, yaꞈ shu htaˇ kehˉ nyi sha la ve a shu a k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw mawˬ chehˇ le, meuˇ htiꞈ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi, awˬ ha ca htawnˍ keu leh tawˇ ca yaw daꞈ laˇ k'o, po htawˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ, oˇ ve yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e meuˇ htiꞈ hk'aw yawˇ juˇ keu yawˇ nyiˉ keu a ve cawˬ ve maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve te g'a ve heˍ a ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve te gaˇ ve k'o, heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh, hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, meuˇ htiꞈ hk'aw te leh, mawˬ ve awˬ ha oˇ hk'e le le awˬ tehˬ awˬ to kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ caꞈ daꞈ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve hk'e le hpehꞈ gaˇ caꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ naˉ na k'o maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ hui chi hk'e te pa chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw pa ve k'oˆ ve maˇ cawˬ mawˬ le. Cawˬ kaꞈ i jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. iˉ oˬ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ tawˆ la leh a shu awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve a mawˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve a g'a ve k'oˆ leh, tawˆ la leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn a shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ le. Hkanˍ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ tuˬ le. A lo, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ liꞈ hpu iˉ leh, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ leh meuˇ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ g'a te ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ maˇ te leh liꞈ hpu iˉ peuˬ htaˇ, shu ceuˇ caˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ, hkeꞈ ceuˇ caˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ ca nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve ceuˇ caˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ, bon lawˬ g'a chehˇ, teˇ shiˉ ve shehˆ pawˆ pawˆ hk'aw hk'oˆ k'o shehˆ pawˆ pawˆ lawˬ ve le le. Shehˆ pawˆ pawˆ bon lawˬ g'a chehˇ le. Hkawˇ yeˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ, shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ chehˇ k'oˆ leh chi hk'e teˇ k'oˆ k'o, teˇ nyi teˇ pawˆ teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve, teˇ pawˆ le le kaꞈ chi hk'e ceh teˇ k'oˆ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ, hpehꞈ chehˇ-oˬ. Oˇ hk'e teˇ k'oˆ ve k'o, nyi ma hk'aw dawˇ a nyi k'o hk'e meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ taˆ e k'o yaꞈ e ceh teˇ cawˬ ve zuhꞈ hk'e te chehˇ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ co ha ngaˬ hui ma ve co ha ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ taˆ e k'o hk'e leh yaꞈ e ve ceh teˇ cawˬ ve zuhꞈ hk'e kaˆ hk'oˆ teuˇ ve hk'e chehˇ maˇ g'a mehˍ laˇ teˇ kaꞈ teˇ hk'e chehˇ maˇ g'a. Ca pa taw k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ te laˇ leh maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui paw la htaˇ te laˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ taˍ te laˇ te laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ maˇ peˍ pa taˆ la law k'o hk'e leh nawˬ yawˇ yaꞈ e chehˇ ve k'o maˇ taˆ e ve k'o naˬ maˇ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ to pa ve heuˆ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hkiˇ awˬ naˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e pa ve tawˆ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o shu aꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ lawn k'o shu ca k'oˆ laˇ k'o kaˇ ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ teˇ k'ai leh laꞈ naw juˇ a leh a moˇ te ve chi beuꞈ k'o hk'e leh a, fawˉ miˬ hpehꞈ ve le, miˬ paˍ maˍ ve k'o maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve k'o, oˇ ve กฎหมาย awˬ liˇ kaꞈ hk'a dehꞈ teh laˇ ve le awˬ lawn k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ hk'e jaˇ ve pa taw leh, oˇ ve mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ liˇ chi hk'e tawˆ la laˇ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ taˇ ca k'oˆ daꞈ k'o shu hk'e hpehꞈ kaꞈ shu hk'aˇ shu ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ leh oˇ hk'e te pa taw awˬ liˇ chi tawˆ la laˇ le. Pa taw ca k'oˆ daꞈ k'o hk'e meuˇ hpehꞈ ve, a moˇ te hpehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e tawˆ la ve. Chi hk'e le ve pa taw leh, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shu aꞈ ca k'oˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa sheˍ shu aꞈ ca k'oˆ gaˇ puiˉ ve, shu paˇ awˬ k'o taˇ k'oˆ a mehˍ, meuꞈ shu meuˇ la k'oˆ k'o hk'aw k'oˆ daꞈ ve le shaˍ ve ceh, naˬ awˬ meuˆ daꞈ ve ceh, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Nawˬ kaꞈ yawˇ meuˆ daꞈ k'o yawˇ kaꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'o, oˇ ve kaꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'o, hk'e k'o leh meuˇ k'o hk'e awˬ lawn chi ve hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve maˇ k'oˆ ve ceh. Awˬ lawn k'o meuˇ la ve k'oˆ leh maˇ k'oˆ ve ceh, taˇ k'oˆ k'oˆ ve a, chaw maˇ ca naˍ taˇ le yawˇ kaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ k'ai ve a shaˍ kaꞈ nawˬ ceh hto laˇ mehˍ awˬ chawˇ leh k'o, hk'e k'o chaw cawˬ chaw cawˬ a pa taw k'ai ve. Oˇ hk'e te k'oˆ puiˉ ve, yaꞈ nyi gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ peˍ maˇ pa. Oˇ htaˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ mawˬ jaw ve Hkriꞈ yaˇ meh, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ peˍ aˉ pa law vaˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh hk'a shuˍ shuˍ law vaˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun keu maˇ haˉ chi teˇ hkui kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun keu maˇ haˉ shuˍ law vaˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ bon lawˬ maˇ puiˉ chi teˇ hkui kaꞈ bon lawˬ maˇ puiˉ law vaˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi k'o mawˇ kaꞈ mawˇ yaˇ kaꞈ leh la-oˬ. Oˇ chi beuꞈ mawˇ kaꞈ kaꞈ bon kaꞈ maˇ lawˬ puiˉ shuˍ law, peˍ pa ve maˇ cawˬ ve peˍ pa ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve maˇ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ pa taw leh, chi hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve. Hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te peˍ g'a ve le. Luˇ maˍ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi miˬguiˬ yaˇ hui hk'e le nawˬ hui taˇ te, nawˬ hui ve nyi ma pa nawˬ hui dawˇ hk'aˇ pa leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to peˍ pa g'a tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ca nyiˉ pa ca te peˍ ca te peˍ pa ve peˍ pa maˇ g'a ve. Yaˇ nehˬ htaˇ shu chaw mawˇ geh k'ai chi beuꞈ suhˍ le oˇ hpaˇ, maˇ le te leh suhˍ, oˇ hpaˇ oˇ ve fiˍ yeꞈ caˆ ve k'o, yawˇ awˬ pa kaꞈ fiˍ yeꞈ caˆ ve hk'e te yawˇ kaꞈ k'awꞈ caˆ ve, hk'e te yawˇ hui awˬ viˉ lonˉ naˉ, yehˬ k'a cawˬ leh oˇ hk'e hpehꞈ lawˬ lawˬ ve hk'e le awˬ chawˇ te k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ leh, hk'e te leh hpu awˬ ngaˬ hui cawˬ ve yawˇ awˬ hpu maˇ cawˬ oˇ htaˇ, hk'e te leh ca shiˍ toˇ geh leh oˇ shu hk'aˇ awˬ hk'e gaˬ laˇ leh, fiˍ hawˇ a ve ca na vuiˬ leh fiˍ vuiˬ dawˬ ve k'o, maˇ dawˬ a nyi leh maˇ dawˬ a nyi jaw leh dawˬ ve le ngaˬ kaꞈ. Teˇ pawˆ tiˉ yawˇ fiˍ vuiˬ piˇ leh yawˇ k'awꞈ te taw laˇ ve yawˇ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ te dawˬ leh a, awˬ leh meuˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ hk'u nyiˇ hk'u dawˬ peuˬ chi leh a, ngaˬ leh ngaˬ vuiˬ paˍ leh a, ngaˬ k'awꞈ chiˇ taw laˇ ve yawˇ le. Hk'e te leh oˇ g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ lehˬ oˇ hk'e te tehˬ oˇ ve 14 shiˍ te tehˬ ve 13 shiˍ dawˬ peuˬ oˇ ngaˬ le. Awˬ chi ve teˇ shiˍ kaꞈ haˉ k'awꞈ chiˇ leh keu a loˬ mehˬ jaˇ k'oˆ piˇ leh pehˬ awˬ jaˇ k'oˆ piˇ leh a chaw taˇ te awˬ shehˍ hpaˆ tehꞈ piˇ a k'oˆ laˇ leh tehꞈ ve. Oˇ htawˇ fiˍ g'a feu bawˇ laˇ gaˇ ve k'oˆ leh chaw hk'eun mehˆ shehˆ nyi shehˆ a na na te maˇ gaˬ le. Fiˍ yeꞈ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ nyiˇ shehˆ shiˍ dawˬ paˍ ngaˬ chaw hui teˇ g'uiˬ chi awˬ yeꞈ caˇ e mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ a lo k'awꞈ tawˍ g'a htaˇ gaˬ hk'a caweh k'ai. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ mawˬ k'o hpehꞈ a hpehꞈ a te ve le, te jaˇ leh, te leuˉ e leh te jaˇ leuˉ e leh awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ ve. Hpehꞈ a te ve fiˍ mawˬ a fiˍ dawˬ kuiˬ ceh mawˬ a kaꞈ, awˬ paˇ awˬ k'ai maˇ gaˬ hpeꞈ a te ve le. Tawꞈ ve, tawꞈ ve oˇ hk'e k'ai. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Fiˍ yeꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a caˇ laˇ k'o, tawˍ aˉ leh na awˬ leh shehˆ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ mehˆ hk'e te cuˇ a nyi k'o, oˇ fiˍ chiˇ ve aˬ miˍ nyiˇ lehˬ ve oˇ ve mawˬ ve ce k'o, oˇ fiˍ chiˇ ve aˬ miˍ nyiˇ lehˬ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ laˇ. Fiˍ yeꞈ caˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ awˬ liˇ meuˇ tawˍ g'a awˬ lawn k'o kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve tawˍ ve maˇ dawˬ kaꞈ, mehˆ hk'e te cuˇ a k'o, oˇ fiˍ teu aˬ miˍ teu kawˇ feh teu ehˉ oˇ ve aˬ miˍ nyiˇ lehˬ oˇ ve mawˬ ce k'o dawˇ nawˇ ve le. Tuˉ chiˇ gaˇ ve k'awꞈ chawꞈ kuiˬ gaˇ ve le. Oˇ hk'e le k'ai ve leuˇ maˇ g'a ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ htaꞈ ve awˬ peuˬ awˬ htaꞈ ve awˬ ceuˬ ca peˬ pa k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca pa maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ mawˬ jaw ve chi hk'e le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ chaw yaˇ miˇ haˉ yaˇ nehˬ yaˇ nu ca dawˇ cawˇ leh ca hui daꞈ, ca guiˇ daꞈ laˇ k'o, nawˬ bon yaˇ maˇ te k'o maˇ heuˆ hpehꞈ mehˍ, ngaˬ pa ngaˬ e hk'aw leh nawˬ iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o maˇ heuˆ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hto iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ caꞈ le, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ te caꞈ, bon yaˇ kaꞈ te caꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ heuˆ peuˬ aˉ k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o, bon kaꞈ maˇ te-o le. A ma pa taw leh le, nawˬ heuˆ gaˇ leh ceh iˉ kaˆ ca tuˬ la ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ a yonˍ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o hk'e nawˬ heuˆ k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o maˇ hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw nawˬ heuˆ tuˬ ceh te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve G'uiˬsha yonˍ leh te ve maˇ heˆ. Oˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ heuˆ peuˬ a laˇ k'o pa maˇ g'a-o. Pa maˇ g'a laˇ k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ baˬ maˇ law-o g'a heuˆ-oˬ ve a le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca nyiˇ leh ca pa, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ca pa tuˬ k'oˆ ve chaw, taˇ ca dawˇ nyi, ca pa maˇ g'a. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ca te g'a ve, shehˆ nyi shu a maˇ deˇ yaꞈ piˇ, shu a teˇ g'aˇ deˇ jaw kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn tehꞈ dawˇ leh, yeuˇ g'a kaꞈ awˇ nyi teˇ nyi gaˬ laˇ k'o ca yeuˇ maˇ g'a-o, deˇ tawˆ la ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh. Chi pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma awˬ hk'aw g'uˇ suhˉ g'a pa ve k'o, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ g'uˇ suhˉ g'a pa ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ ve chaw pa tawˆ la ve, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ pa laˇ k'o awˬ htaꞈ te tawˆ la ve chaw pa laˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ k'oˆ lo, oˇ kaˬ lo kanˉ ca te ve chi g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ teˇ nyi ve ngaˇ hk'awꞈ suhˍ ha g'a ve mehˍ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le chi hk'e k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te kuiˬ oˇ teˇ g'aˇ oˇ teˇ kaˬ chaw teˇ nyi ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ ha g'a ve kanˉ ca te k'o, hk'e te leh kanˉ te paˍ kaꞈ heuˆ ve maˇ jaˇ sheˍ, a shaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ chi ve chaw hk'e leh, kanˉ te kuiˬ บริษัท chi teˇ maˬ chaw a shu ca shaˍ maꞈ e kaꞈ g'a ve, hk'e te leh ha pa hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ teˇ nyi awˇ ngaˇ hk'awꞈ ha g'a ve k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ. Kanˉ ca te k'o hpu cawˬ gaˇ ne shu hk'e le. A pa hpfuhˇ chi ma chi ma g'a caˇ gaˇ ne, oˇ kaˬ lo kanˉ chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ nawˬ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ laˇ k'o leh meuˇ k'o nawˬ hkui sheh chi juˇ k'ai lo ca shaˍ maꞈ e ve k'o, kanˉ te kuiˬ oˇ ve le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ peꞈ pa tcuh gaˇ law k'o hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ pa ve chaw te maˇ g'a. Awˬ hk'aw hpawˇ g'a pa sheˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o hk'e leh, peꞈ pa ve awˬ ceuˬ chi peꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nyi ma g'uˇ suhˉ paˍ k'o nyi ma pa g'a tuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh cawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aˬ hk'e te pa g'a ve le. A ma te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pa g'a sheˍ ve le k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve, a ma pa taw leh maˇ na g'a ve le. Oˇ, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw g'aw k'o na g'a haˍ jaˇ, cehˇ kaꞈ maˇ ca shiˍ taˇ-oˬ. Ca maˍ awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ ca te maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ shaˍ meuˍ k'oˆ yaꞈ e la ve hkiˉ a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu a chi a yiˇ kaꞈ maˇ te ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh le, cawˬ bvuhˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te taˆ la ve, awˬ lai yaꞈ nyi leh g'aw ve mehˆ k'o hk'e leh bon maˍ ve k'o, nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ ngaˬ maˍ maˇ hpehꞈ leh, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ hpehꞈ ve le. Cawˬ bvuhˇ chi awˬ hk'e leh awˬ lawn k'o hk'e g'aw yaꞈ e la ve, k'oˆ yaꞈ e la ve hkiˉ ve k'oˆ ve, cawˬ bvuhˇ chi hk'e te yoˬ ve. Chi hk'e te ve yoˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ pa g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ pa laˇ le. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a leh, aˬ htoꞈ ma te na maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ henˇ ve k'o, Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ piˇ k'o, nawˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ k'oˆ piˇ nyi, oˇ laˬ g'a tuˬ ve chaw i jaˇ mehˍ. K'awꞈ laˬ leh awˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. K'awꞈ laˬ leh awˬ, Liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ ve k'awꞈ k'oˆ a kaꞈ, Liꞈ hpu hk'e na naˉ taˇ henˇ zuhꞈ muiˉ geuꞈ a, g'aˇ ca jehˇ la ve a pa taw leh le, hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ a, hk'e na naˉ taˇ henˇ hk'e k'awꞈ laˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chaw Liꞈ hpu ceh henˇ pa taw leh puiˍ puiˍ htaˇ hk'a gaˬ le, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ cawˬ ve a, puiˍ htaˇ hk'a gaˬ Liꞈ hpu chi hk'a dehꞈ henˇ a mehˍ na g'a tuˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ, oˇ hk'e cawˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ na leh awˬ shiˍ la g'a tuˬ ve te k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'e na naˉ taˇ k'awꞈ te chi ve hk'e bvuhˆ jaˇ k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi a pa taw leh awˬ, maˇ shiˍ maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, maˇ henˇ leh, maˇ henˇ shiˍ leh, maˇ henˇ shiˍ leh, maˇ na g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na g'a laˇ ve pa taw leh hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te na g'a leh oˇ hk'e te henˇ g'a laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peˬ pa la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ k'o, Facebook hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ te leh, nawˬ aꞈ kehˉ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ aꞈ kehˉ nawˬ shiˍ ve, nawˬ chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ, ngaˬ oˇ hk'e te chehˇ maˇ cawˇ, nawˬ chi hk'e k'oˆ maˇ cawˇ, oˇ hk'e k'oˆ maˇ cawˇ k'oˆ leh, deˇ daꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ k'o. Yaꞈ nyi YouTube hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw maˇ k'oˆ le, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu aꞈ pa taw leh deˇ daꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ paˍ peh jaˇ ve shiˍ ve te. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ Liꞈ hpu shiˍ ve te ve k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu shiˍ ve hk'e le yawˇ maˇ te le. A maˇ g'a ca k'oˆ a mehˍ, a lo chi hk'e maˇ cawˇ mehˍ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a nyi k'o chi hk'e mehˍ maˇ te a mawˬ k'o ngaˬ k'oˆ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw maˇ peˬ maˇ pa ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ve k'o, yawˇ maˇ shiˍ leh maˇ heˆ, shiˍ leh maˇ yehˇ ve k'o, shiˍ leh maˇ yehˇ ve, shiˍ leh yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e yehˇ ve le. Ngaˬ nawˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve mehˍ, taˇ ca k'oˆ mehˍ, Liꞈ hpu chi hk'e nawˬ hk'e ceh mehˆ chi ngaˬ chi hk'e kaꞈ shiˍ oˇ hk'e shiˍ mehˍ. Oˇ Liꞈ hpu tawˇ g'aw g'a ve k'oˆ law k'o, po htoˇ tawˇ g'aw g'a ve k'oˆ law hpehꞈ k'oˍ keu kaꞈ maˇ dawˇ law law. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˇ g'aw g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ teꞈ. Chi ve chi awˬ hk'e leh, shiˍ leh cuˇ yiˍ po ceh hpehꞈ ve le. Awˬ to pa g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la tuˬ ve maˇ hpehꞈ. Shiˍ ve ceh shu aꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve, leh shu ca k'oˆ la k'o chi hk'e k'oˆ tuˬ oˇ hk'e k'oˆ tuˬ ve ceh, oˇ hk'e le ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Liꞈ hpu aꞈ na maˇ g'a sheˍ k'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ chehˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu aꞈ deˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu k'oˆ hki tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh shu aꞈ hpaˍ maˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Taˇ ca te yaꞈ taw jaˇ le. Oˇ ve YouTube hk'aw maˇ k'oˆ, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, deˇ daꞈ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ lawn te laˇ lo chi hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh chi hk'e maˇ cawˇ, chi hk'e te maˇ cawˇ k'o, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh Liꞈ hpu k'awꞈ shiˍ leh hk'e leh venˇbaˆ taˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ to chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ, neˇ oˉ k'oˍ pui oˇ hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ, chi hk'e te yaꞈ ve k'oˆ leh oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, shiˍ ve k'oˆ ve le yoˬ. Shiˍ ve k'o naˉ Liꞈ hpu chi hk'e shiˍ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Chi hk'e le maˇ heˆ le. Liꞈ hpu awˬ hk'e leh chi hk'e te shiˍ leh chaw aꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ chi hk'e te shiˍ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ shiˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ shiˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ shiˍ leh nawˬ htaꞈ kehˉ cheuˬ ve te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw peˬ pa tuˬ ve k'o, Liꞈ hpu chaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa ve maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yuˬ hpoˆ leh ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui henˇ shiˍ leh, tcuhˉ kuiˬ naˇ naˇ ve awˬ lawn naˇ naˇ ve shu maˇ na g'a ve shiˍ leh shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ la laˇ k'o shu htaꞈ k'oˆ tuˬ ve chiˇ teꞈ tuˬ ve, deˇ tuˬ ve awˬ moˍ pehˍ tuˬ ve oˇ hk'e le ve awˬ pon ceh, chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve peˬ pa la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. A meuꞈ k'awꞈ k'awꞈ e laˇ k'o hk'e leh aˉ hk'aw k'awꞈ e leh nawˬ mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ ca k'awꞈ huˉ a nyi le. Oˇ htaˇ nawˬ chaw haˉ paˍ leh yaˇ miˇ haˉ yehˇ te aˉ htaˇ ve, yaˇ miˇ haˉ te aˉ htaˇ ve a shu awˬ lawn laˇ chi beuꞈ nyi a nyi le. Mehˆ hpfuhˇ a nyi a nyi k'o, awˬ poˍ htoˇ hpfuhˇ tiꞈ hk'aˇ kaꞈ ba e mehˍ le. Nyi a nyi k'o, awˬ cawˇ awˬ cawˇ tehꞈ mehˆ k'oˆ hawˉ kaꞈ miˇ chaw yehˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Mehˆ shiˍ hawˉ kaꞈ miˇ chaw yehˇ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ htiˆ peu-eˬ g'uˇ ehˍ teuˇ ehˍ, maˇ cawˬ gaˇ kaꞈ k'awꞈ ca cawˬ la ve. Te te k'o paˇ k'awꞈ hawˉ kaꞈ yuˬ ehˍ k'awꞈ tawˆ la ve le. Cuˇ nyi k'o a loˇ htaˇ k'o hk'e maˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ shehˍ ma daꞈ ve maˇ nawˬ maˇ pa gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ to chi yawˇ hk'aˇ yawˇ pa ve k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi chi maw maw gaˬ ve a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw pa cawˇ ve k'o, shu htaꞈ deˇ puiˉ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw shu ve venˇbaˆ k'oˆ a dawˇ law k'o, shu ve mehˆ hpfuhˇ a beˆ a dawˇ law k'o, hk'aw e te k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve mehˆ hk'aw ve toˇ laˬ lonˉ awˬ g'awˬ tawˆ sheˍ k'o, k'oˆ gaˇ ve a nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ kuiˬ chaw maˇ cawˬ ve shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ k'o le. Venˇbaˆ taˍ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi hk'aw e hpehꞈ le. Shu htaꞈ venˇbaˆ teˇ ca taˍ toˇ ve yaˇ shu yawˇ mehˆ hk'aw toˇ laˬ lonˉ maˇ g'awˬ tawˆ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a chi hk'e k'oˆ laˇ ve a, nawˬ shu mehˆ hpfuhˇ a beˆ a daˇ k'o nawˬ ve toˇ laˬ lonˉ g'awˬ tawˆ k'o, a, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve law a. Chi pa taw leh yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o ngaˬ shu yaꞈ kuiˬ ngaˬ ca k'oˆ toˇ tuˬ maˇ heˆ law. Shu htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ ca taˍ toˇ tuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ yuˬ tawˆ, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ g'aˇ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve ngaˬ cawˇ caˇ cawˇ law. Chi hk'e te pa tuˬ ve k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw le. Chi hk'e te pa tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ laꞈ mehˍ paˉ awˬ kanˉ te ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ taˇ piˇ ve laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'o, le, laꞈ mehˍ paˉ awˬ kanˉ te ve nawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'o, oˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hpu taˇ keu a k'o k'awꞈ tcuh suh suh mehˍ le. Oˇ ve kawehꞈ hk'e le le taˇ awˬ lonˉ hk'e le. Hpu taˇ keu a k'o hpu taˇ miˇ chaw nyi hk'aˬ hk'e te yehˇ a laˇ naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai laˇ naˍ, ngaˬ dawˇ a hk'e le yehˇ naˍ, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ k'oˆ g'aˇ hteˇ a nyi. Maˇ yehˇ piˇ a k'o, oˇ hpu taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te yehˇ lo mehˍ. Teˇ pawˆ k'o hpu taˇ maˇ keu k'o, hk'e nawˬ yehˇ gaˇ ve hk'e le yehˇ k'oˆ leh nawˬ keu k'o G'uiˬsha taˇ mehˆ oˇ ve awˬ le. Nawˬ a loꞈ te k'oˆ leh taˇ ve k'o oˇ ve G'uiˬsha taˇ mehˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi laꞈ mehˍ paˉ keu laꞈ sha paˉ taˇ shiˍ tcuh k'o, shu maˇ shiˍ leh shu maˇ mawˬ k'ai yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ gawˬ e G'uiˬsha taˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e yehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve A loˍ hk'aˇ suh yehˇ piˇ, yehˇ paˍ yehˇ maˇ cawˇ law k'o, G'uiˬsha te puiˉ a vaˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, nawˬ hk'e ceh maˇ heˆ, ngaˬ hk'e ceh maˇ ca heˆ vaˬ le. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a, G'uiˬsha te puiˉ a yaˇ. Ngaˬ hui maˇ awˬ keu piˇ k'o peuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a chi hk'e te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te lawˬ kaꞈ na maˇ g'a sheˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve awˬ ceuˬ ceh kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai maˇ g'a sheˍ ve. A ma pa taw leh le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa tuˬ ve, ngaˬ hui g'aw ve maˇ heˆ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui henˇ a leh shiˍ a leh shu htaꞈ k'oˆ tuˬ ve, shu htaꞈ te tuˬ ve, shu htaꞈ hki tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui te ve pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ peˬ pa maˇ g'a ve k'o, maˇ na g'a leh Liꞈ hpu htaꞈ, Liꞈ hpu chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ ve chi shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve, shu htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve ceh ngaˬ hui hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ heˆ shiˍ leh Liꞈ hpu chi htaꞈ na maˇ g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ maˇ tawˆ la g'a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ g'aw k'oˆ ma Liꞈ hpu chi a g'aw bawˬ ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ g'aw k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ kaꞈ g'aw peuˬ a maˇ hpehꞈ, paˇ g'uiˬ k'aw teˇ hkui k'aw zuhꞈ e, te k'ai te leh k'o caˇ liꞈ kaꞈ paˇ g'uiˬ ngawˉ k'ai zuhꞈ peuˬ meh lo suhˉ teˇ maˬ g'a k'awꞈ vuiˬ lawˬ lawˬ cawˬ ve. Ngaˬ hpaˍ yaˇ awˬ Liꞈ hpu ca taˍ henˇ htaˇ, ngaˬ viˉ ma paˍ meuˇ vuiˬ laˇ ve Liꞈ hpu le, yaꞈ nyi co e kaꞈ cawˬ a sheˍ. Maˇ daꞈ jaˇ le, yaꞈ nyi co e kaꞈ cawˬ a sheˍ. Liꞈ caˇ liꞈ oˇ ve teˇ dawˇ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpeuꞈ a, hk'aˬ teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ yehˇ laˬ maw jaˇ pa taw, yaꞈ nyi co e kaꞈ cawˬ a sheˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aw ve, ngaˬ hui maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw leh a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh peˬ pa maˇ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui maˇ g'aw leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Oˇ, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ g'aw taˇ k'oˆ laˇ-oˬ, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh yawˬ g'aw maˇ g'a ve k'o, a lo, ngaˬ na nyi gaˇ jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui meh Laˇ huˍ yaˇ meh Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw loꞈ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ pa maˇ heˆ law k'o, chaw mawˇ hk'e ve law k'o hk'e, maˇ shiˍ k'oˆ ve chi, maˇ mvuhˇmiˬ meh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ te Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpaw loꞈ la ve Htaiˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw jaˇ ve kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yaw puiˉ k'oˆ paˍ tiꞈ paˍ tehˆ le. Awˬ hk'aw yaw haˆ kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ tiˉ yaw piˇ leh chi beuꞈ Laˇ huˍ k'oˆ ve chi mehˇ la ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw maˇ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ le, a shu hkawˇ tiˉ yaw k'ai-oˬ. Hk'e k'o hk'e leh hk'e shu hkawˇ neˇ nawˬ maˇ heˆ jaw jaw kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ yaw puiˉ ve yoˬ. Nawˬ โทรศัพท์มือถือ neˇ awˬ maˍ laˇ ve liꞈ hiˉ yehˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, โทรศัพท์มือถือ yehˇ ve maˍ ve liꞈ hiˉ yehˬ cawˬ mawˬ le a. Chi ca hiˇ gaˇ k'o ngaˬ g'a le. Maˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ yehˇ puiˉ ve mehˬ. Awˬ ha te keu puiˉ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn te keu puiˉ ve. A lo lo, Laˇ huˍ hkawˇ yaw a ve leh yoˬ. Ceˇ caˬ naˍ nyi le teˇ tawꞈ hk'aw a lo lo, Laˇ huˍ yaˇ g'a te daꞈ ve g'a k'oˆ gaˇ ve k'oˆ leh, hto, teˇ g'aˇ hpawˇ teˇ g'aˇ hk'awˇ ve ce, teˇ g'aˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'awˇ ve ce k'o g'a k'oˆ keu gaˇ ve k'o, yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ le. Chi hk'e taw taw kaꞈ yehˇ puiˉ ve hk'e k'o, a ma te leh hk'e liꞈ ceh kaꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu g'aw maˇ puiˉ awˬ lawn k'o liꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve chaw, yoˬ leh laˇ, yoˬ leh hehˉ laˇ k'oˆ ve, yoˬ leh hehˉ laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ yoˬ leh laˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ leh liꞈ maˇ shiˍ leh g'aw maˇ puiˉ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi beuꞈ chaw hk'a dehꞈ g'aw keu a ve teˇ pawˆ teˇ มือถือ hk'aw kaꞈ cawˬ ve nawˬ g'aw keu a law k'o hk'aˬ htaˇ hpaw na gaˇ kaꞈ, nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ teˇ taw hpaw na gaˇ kaꞈ, hk'aˬ teˇ maˬ hpaw na gaˇ, hk'aˬ teˇ taw hpaw na gaˇ kaꞈ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui g'aw bawˬ ve pa taw, a yiˇ maˇ te g'aw maˇ puiˉ g'aw maˇ g'a leh liꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ k'o peuˬ ve hk'e te hpehˇ baˬ ve. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, shiˍ teh k'oˆ ve, shiˍ hteh k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ yehˇ ve k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'aw k'o, maˇ g'aw gaˇ le, liꞈ maˇ shiˍ, g'aw bawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve shu ve awˬ lawn sha taˇ baˬ ve k'o ca nyi nyi po htawˇ, maˇ g'aw kaꞈ maˇ taˇ la yoˬ maˇ k'o le, yawˇ k'o po htawˇ vaiˇ ve cawˇ meh g'aw peuˬ ve awˬ chi awˬ lawn chi hk'e k'oˆ a law k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la k'o, chi g'aw maˇ g'aw kaꞈ na maˇ g'a k'o maˇ ca g'aw gaˇ-oˬ maˍ ve le, bawˬ ve maˇ g'aw gaˇ ve. Maˇ g'aw ve pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve peˬ pa laˇ maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh awˬ Liꞈ hpu chi awˬ g'aw bvuhˆ jaˇ g'aw bawˬ jaˇ k'o, awˬ lawn k'o g'a k'o hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ k'ehˆ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ k'oˆ ve, tiˉ hpehꞈ a mawˬ hk'e awˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ tiˉ mehˆ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le, teˇ g'aˇ bvuhꞈ leh teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve kaꞈ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ shu daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui hiˉ shiˍ tuˬ loˍ ve, na g'a haˍ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ law k'o hk'e leh chaw yaˇ te maˇ g'a ve maˇ cawˬ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve chi pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui na g'a haˍ jaˇ. Liꞈ hpu chaw g'aw maˇ g'a g'aw kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui na g'a tuˬ te law k'o hk'e leh a, teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ kaˇ g'aꞈ puiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le paw la htaˇ kaꞈ มือถือ liꞈ gui puiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o kaˇ g'aꞈ puiˉ มือถือ liꞈ gui puiˉ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw gaˇ g'aw maˇ g'a na maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh taˇ hpehˇ baˬ. Na maˇ g'a law k'o na g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ maˇ g'a ve chi a ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ a yiˇ maˇ te ve maˇ Liꞈ hpu aꞈ. Liꞈ hpu a yiˇ maˇ te ve. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ piˇ, yaꞈ piˇ shinˉ nyi k'o k'oˆ maˍ laˇ k'o bon yehˬ hk'aw naˉ k'o peuˬ ve pehˇ ve, bon yehˬ hk'aw tawˆ e k'o hk'e leh bon hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve chi a yiˇ maˇ te-o. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o ngaˬ Liꞈ hpu ca maˍ leh ceˇ cawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve le. A lo, nawˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve chehˇ haˍ jaˇ shaˉ k'oˍ maˇ g'a k'o, cehˬ jaˇ k'oˆ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ laˇ ve yoˬ. Lehˬ, shaˍ laꞈ aˬ ma te leh le shaˍ laꞈ-oˬ k'o, a lo lo nawˬ hui bon yehˬ hk'aw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ, peuˬ taˆ jaˇ leh chehˇ haˍ jaˇ cehˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, bon yaˇ, Hkriꞈ yaˇ ceˇ caˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu na k'o hk'e leh na peuˬ aˉ k'o bon yehˬ tiˉ teh ve law maˇ yuˬ k'awꞈ e law. Oˇ aˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'awꞈ maˇ yehˇ law. Bon yehˬ hk'aw na k'o kaˬ lo ceh teh ve law te pa bon yehˬ hk'aw chehˇ k'o cehˬ jaˇ hpehꞈ jaˇ k'oˆ piˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hoꞈ hkiˇ la ve le shaˍ laꞈ-oˬ. Hk'e leh maˇ heˆ nawˬ ma hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te k'oˆ ve bon yehˬ hk'aw ceh na k'o, a lo, bon hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hk'aw bon hkawˇ daꞈ ve hk'e le maˇ peꞈ pa laˇ mawˬ. Na ve awˬ cawˬ e maˇ heˆ leh YouTube hk'aw suh kaꞈ k'o toˇ cheuˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ ceˇ, ngaˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ceˇ, teˇ pawˆ laˬ k'o hpfuhˇ awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ moˍ awˬ moˍ g'a taˇ piˇ haˉ ve hk'aˆ kuiˬ haˉ ve le. Awˬ kaˍ lo shaˍ laꞈ ca laˬ laˇ k'o leh po htoˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tu la ve le, a shu kaꞈ k'awꞈ gaˇ k'awꞈ gaˇ tu la ve, hpu taˇ piˇ ve taˇ g'aˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ ve chi awˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ peꞈ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Leh na sha jaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ maˇ peꞈ pa law k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma te a yeˇ maˇ te ve leh awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chaw ve nyi ma chaw ve awˬ to aꞈ peꞈ pa g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ chi hk'e maˇ teh ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ toˇ suh caꞈ naꞈ caꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ te ve mehˍ le. Oˇ naˆ kaꞈ leh, chaw a ca caꞈ bawˆ pehˍ paˍ oˇ ve nawˬ hpfuhˇ piˇ nyi, chaw teˇ g'aˇ ca dawˆ pehˍ k'o yawˇ maˇ beuꞈ beuꞈ kaꞈ hpfuhˇ piˇ k'o ca dawˆ pehˍ haˉ ve k'o awˬ lawn k'o hpfuhˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ g'a ve a yawˇ shiˍ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ te hpaˍ ve chaw yaˇ ponˬ leuˆ ponˬ leh awˬ leuˆ la k'o hk'e leh, mawꞈ k'aw G'uiˬsha tawˇ yaw ve awˬ hk'aw ceh hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, teˇ hpaˍ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ awˬ hpfuhˇ teh laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ k'o, maˇ shiˍ law k'o shiˍ tuˬ te g'a ve, maˇ na g'a law k'o na g'a tuˬ te g'a ve, chi hk'e te laˇ law k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peꞈ pa la ve, ngaˬ hui bon hkawˇ taˍ na laˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu taˍ g'aw laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ na g'a leh ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ pa awˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ pa awˬ le. Yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi maw maw Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh teꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ pa sheˍ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, maˇ g'aꞈ te leh na ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Leh maˇ g'aꞈ te leh awˬ na ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chaw maˇ g'aꞈ te ve chaw a shu yawˇ awˬ to aꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ leh g'a mawˬ leh a shu yawˇ awˬ to maˇ g'aꞈ te ve chaw chi hk'e leh mehˆ g'uˇ aꞈ nyi leh a shu yawˇ awˬ to aꞈ leuˇ ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o, heˍ paˍ maˇ jaˇ. A shu yawˇ awˬ to aꞈ leuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peꞈ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ chi hk'aw leh na g'a ve awˬ hk'aw g'aꞈ te tuˬ ve. G'uiˬsha yonˍ laˇ k'oˆ k'o, yonˍ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ e laˇ. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 19 awˬ hk'aw ca nyi nyi. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 19 awˬ hk'aw ca nyi nyi. Neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve k'o, kawˆ leh awˬ to kaꞈ viˆ e k'o, กลัวจนตัวสั่น k'oˆ le. Hpiˍ iˉ kaꞈ chiˇ aꞈ hpaˇ cawˇ กลัวจนตัวสั่น k'o, neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ leh kawˆ leh viˆ e k'o, yaꞈ hk'aˇ neˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ g'aꞈ te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ le. Yonˍ maˇ yonˍ laˇ neˇ chi yonˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ peꞈ pa g'a la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ g'aꞈ te pa taw. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ teh leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la leh maˇ peꞈ maˇ pa law k'o hk'e leh, neˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to ka tiꞈ te cawˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ te tuˬ yoˬ. Teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ g'aꞈ te a k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma cawˬ cawˇ ve le. Naˍ baˬ ceh teˇ meh, aˬ meuꞈ teˇ hkui te, aˬ meuꞈ teˇ hkui te a k'oˆ ve meh, aˬ meuꞈ teˇ hkui chi awˬ maˇ gaˬ e puiˉ ve laˇ. Shawˉ ehˍ te a k'oˆ ve chi awˬ maˇ gaˬ e puiˉ, shawˉ k'o shawˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi chaw kaˇ laˇ k'o chaw g'aꞈ te loˬ. Yaꞈ nyi chaw shiˍ laˇ k'o chaw te loˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peꞈ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh maˇ g'aꞈ te law k'o hk'e leh, cawˬ a kaꞈ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ Liꞈ hpu hk'aˬ ma vuiˬ hpoˆ kaꞈ vuiˬ hpoˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a hk'e le nawˬ hui maˇ maˇ te law k'o hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te laˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw peꞈ pa ve awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi haꞈ lu deˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh na g'a tuˬ te, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ ve le. Shaˍ leh shu htaꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ deˇ daꞈ tuˬ ceh ngaˬ hui te chehˇ law laˇ. Mehˆ leh ngaˬ hui awˬ to peˬ pa tuˬ ve te chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh gaˇ, hpehꞈ la tcuh gaˇ, peˬ pa tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hpon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te puiˉ tuˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ kaˇ shuˍ shaꞈ laˇ tawˍ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te maˇ g'a ve law k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve keunˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'aˇ suh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chaw mvuh lonˉ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a meh naˍ baꞈ 171 maˬ, 171 maˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˇ saˍ laꞈ bon naꞈ ve hk'aw lo taˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Yawˇ ka tiꞈ sha caꞈ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hk'aw ha lehˬ g'a jehˬ taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ te yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ sha caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ te yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Yawˇ ve suhˍ daꞈ kehˬ piˇ peuˬ leh, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ suhˍ hk'aw venˇbaˆ tcuhˉ baˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ maˇ yonˍ te ve, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ te yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ sha caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ te yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Ngaˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ htaꞈ daꞈ jaˇ. G'a jehˬ kuiˬ dawˇ sha ha lehˬ kuiˬ, Yeˍsuˆ hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ te yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ sha caꞈ yeˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ te yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ la piˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ chawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ. maˇ naꞈ sheˍ laˇ lawˬ hkawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na miˇ shawˉ ve awˬ hawehˍ paw nyi cawˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shu chiˆ teˇ g'aˇ ve teˇ kawˍ teˇ kawˍ caˍ laˇ tuˬ ve cawˇ kaw lo yuˬ hpoˆ a ve le. Hk'e te yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ a k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ peuˬ htaˇ bon naꞈ mehˍ laˇ. K'o ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o cawˇ kaw lo shu chiˆ teˇ g'aˇ teˇ kawˍ teˇ kawˍ g'a tuˬ ve le. Teˇ geh bon lawˬ a. Bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ teˇ nyi le le nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh nawˬ a yanˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve na miˇ shawˉ ve awˬ hawehˍ paw nyi ga laˇ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw ve awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Hiˆ kuiˬ jawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ ngeuˍ ce laˇ tuˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ yawˇ htaꞈ te luˬ te shiˆ gaˇ ve chaꞈ chehˇ ve neˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh leh g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon shiˍ hk'a yuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui taˍ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.